Rentré prématurément de ma transe USA, l'été s'écoule sans me voir. Y a qu'à s'ennuyer, moi aussi. Sitôt évoqué que déjà parti, né au vent, vers d'autres horizons, cette fameuse botte secrète italienne et ses îles du couchant. Départ à 11 h, sous l'objectif coquin de Jocelyne, ma voisine, et sur une selle au devenir complice. Les rangiers m'offrent leurs côtes sous un soleil battant. Rampes assassines, le Jura déborde d'allégresse. Une seconde ascension me cloue à son sommet. Le cimetière de Bellelay me semble de tout repos. Pétards et feux d'artifice, la Suisse est en fête, le cimetière animé. L'herbe est humide, le Jura a croqué. Pour preuve, la voracité des vaches dans les pâturages. Coulée langoureuse sur les lacs de Bienne puis de Neuchâtel, dont les charmes atomisent mes résistances. Longue veillée, mon voisin de palier, l'agriculteur, récolte ses graines et moi son ivraie. Lausanne surgit sous un ciel taché de gris qui avale un lac léman immobile, aux rives colonisées par le vignoble. Le silence profond de Vevey prépare au luxe cossu de Montreux. Tassé en fond de vallée, Martigny m'arrête pour le bivouac. Au menu du jour, le Grand Saint-Bernard, 44 km de montée pour atteindre son col, à 2470 mètres, 20 premiers kilomètres de douceurs exquises, un drame visuel au niveau du tunnel, et pour conclure, 7 km d'une bagarre dont la violence n'a d'égal que la beauté du site. L'Italie m'attend. Descente intrépide de lacets mal noués. Aoste m'étouffe par son air et son tourisme, mais me réjouit par ses épiceries. Mes sacoches explosent. De mon petit nid, je tombe à 7 h. Le Val d'Aoste serpente entre les massifs, avec à la clé quelques fragiles beautés. À Ivrea, je file à l'est, le projet prend forme, le mollet également. Refuge au stade de Palestro, bâché par un ciel d'encre.
plaine du Pô est tout comme hier, torride. Le maïs supplante peu à peu le riz alors que l'irrigation charrie des milliards de moustiques. De cette morne plaine, Pavia ne parvient pas à m'extraire. Au dos du cimetière de Maleo, face à la meute sifflante des piquants, l'attente me secourt. À Crémona, je croise mon désir caucasien. Rien n'a changé, sinon un vent violent qui s'entête à me nuire. Le Pô est amorphe, les nuages me couvrent, je les bénis. Au jambon de Parma, si célèbre, je préfère l'anonymat de ces églises. Une ruine à Calerno clôt une journée bien remplie.